Banyak orang mikir ngorok tuh karena capek. Padahal kenyataannya nggak sesimpel itu. Yang kerja tuh bukan rasa capek, tapi saluran napas lo. Pas tidur, otot tenggorokan lo rileks. Udara lewat, jaringannya geter, dan boom, lahirlah konser jam 2 pagi. Makin sempit jalurnya, makin kencang suaranya. Karena posisi tidur, hidung mampet. Jadi ngorok tuh bukan tanda tidur nyenyak. Kadang malah tanda napas lu lagi berjuang. Terus kenapa yang ngorok hampir nggak pernah kebangun sendiri? Jawabannya simple. Otak tahu itu suara dari badan sendiri. Jadi dianggap bukan ancaman. Tidur lo damai. Tidur orang lain penuh luka batin. Hari ini kita naik sedikit.